Aru bishi ase. Pungro main junction, traffic point.